Kerja yang berkenan kepada Tuhan. Apakah pekerjaan yang paling berkenan kepada Tuhan? Mematuhi perintah Tuhan. Tuhan pasti sangat gembira dengan itu. Itu jawapannya. Takkan ada yang lain? Saudara-saudara saling mengasihi. Itu pasti boleh menjadi sesuatu yang menggembirakan Tuhan. Dengan apa lagi kita berkenan kepada Tuhan? Tuhan gembira dengan kesetiaan terhadap Tuhan bahkan dalam perkara yang kecil pun. Itu juga jawapan yang betul. Di antara banyak perkara itu, berusaha untuk mencari roh-roh yang hilang melalui penginjilan, ialah apa yang paling menggembirakannya. Mari kita baca buku Efesus bab 5 ayat 8. Memang dahulu kamu adalah kegelapan, tetapi sekarang kamu adalah terang di dalam Tuhan. Sebab itu hiduplah sebagai anak-anak terang. Karena terang hanya berbuahkan kebaikan dan keadilan dan kebenaran. Dan ujilah apa yang berkenan kepada Tuhan. Janganlah turut mengambil bagian dalam perbuatan-perbuatan kegelapan yang tidak berbuahkan apa-apa, tetapi sebaliknya telanjangilah perbuatan-perbuatan itu. Sebab menyebutkan saja pun apa yang dibuat oleh mereka di tempat-tempat yang tersembunyi telah memalukan. Kita tidak boleh hanya bersukacita dengan fakta bahawa dosa kita diampunkan dengan percuma, tetapi menyedari bahawa Tuhan telah berkorban untuk memberikan kita sukacita itu. Sekarang giliran kita untuk berkenan kepadanya. Mari kita buka buku Matius bab 25. Bab 25 ayat 14. Sebab hal kerajaan sorga sama seperti seorang yang mau bepergian ke luar negeri, yang memanggil hamba-hambanya dan mempercayakan hartanya kepada mereka. Yang seorang diberikannya 5 talenta, yang seorang lagi 2 dan yang seorang lain lagi 1, masing-masing menurut kesanggupannya, lalu ia berangkat. Segera pergilah hamba yang menerima 5 talenta itu. Ia menjalankan uang itu lalu beroleh laba 5 talenta. Hamba yang menerima 2 talenta itu pun berbuat demikian juga dan berlaba 2 talenta. Tetapi hamba yang menerima 1 talenta itu pergi dan menggali lubang di dalam tanah lalu menyembunyikan uang tuannya. Lama sesudah itu pulanglah tuan hamba-hamba itu lalu mengadakan perhitungan dengan mereka. Hamba yang menerima 5 talenta itu datang dan ia membawa laba 5 talenta. Katanya, Tuan, 5 talenta Tuan percayakan kepadaku. Lihat, aku telah beroleh laba 5 talenta. Maka kata tuannya itu kepadanya, baik sekali perbuatanmu itu, hai hambaku yang baik dan setia. Tuan itu sangat bergembira, bukan? Engkau telah setia dalam perkara kecil, aku akan memberikan kepadamu tanggungjawab dalam perkara yang besar. Masuklah dan turutlah dalam kebahagiaan tuanmu. Lalu datanglah hamba yang menerima 2 talenta itu. Katanya, Tuan, 2 talenta Tuan percayakan kepadaku. Lihat, aku telah beroleh laba 2 talenta. Maka kata tuannya itu kepadanya, baik sekali perbuatanmu itu, hai hambaku yang baik dan setia, engkau telah setia dalam perkara kecil. Tuan berkata, hatiku bersukacita kerana kamu. Biarkan hatimu bersukacita juga. Nikmatilah kebahagiaan tuanmu. Walaupun ini perumpamaan, ia juga ramalan yang menggambarkan realiti. Oleh itu, apabila kita memikirkan apa yang berkenan kepada Tuhan, kita harus mengingat misi yang diberikan Tuhan kepada kita. Beritakanlah Injil ini di Samaria dan sampai ke hujung bumi, serta selamatkan banyak roh. Kita harus berusaha bersungguh-sungguh untuk melaksanakan misi ini. Terima kasih.